Halleluiah. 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 Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I muak ziahziah Kha Siangtho in mimal kim tungah na hong sem ngiat ta hen. Vekpi in tuk kik vo leh lungdam ei leh. Tuni-in ah hun nuam hun manpha khat Topa in hong ngahsak kik ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam thu ko in Topa min i phat masa hi. Tuni-in ah mi tampi takte in hun nuam hun manpha a zang thei lo om kha ding maw? Ahi zongin ah Topa in ah eite cidamna hong pia, i nuntaknate hong kepsak in ah tuni ama min siangtho hong phatsak, ama tungah lungdam thu hong kosak in ah ama kammalte hong zasak lai ding ahih manin ah Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. In ah tuni kong gen, i kikupkhop ding ahih leh, piakkhiatna tawh kisai maw? Piakkhiatna tawh kisai, tua a thulu in ah piakkhiatna tawh kisai cih tawh, tua pen hong teel ing in ah, i thubul, i Lai Siangtho. I Lai Siangtho sim dingte pen hih a tunga kong koih teng hisak ni in maw, i sim deuh ding in ah. Ai, tua lam pan nong suaksak thei dui a. Hih tengah koih lo ka hih ciang maw. In ah ai bia kingah kia le lak in hong sim ziau ning ei maw. Korin nihna a lian 9 a neu 6 pan 10 maw, tua hong sim masa ning ei leh. Kingah le lah i vekpi in simkhawm thei maw. Korin nihna a lian 9 a neu 6 pan in ah 10 in ah. Kei ka mit mang kei in ah hih pan simkhawm ni le maw. Ai ve, khat, nih, thum. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin kuamah peuhmah in na lungsim sung uh ah a ngaihsutna zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mah in cinna i mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. Halleluiah. In ah Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10 sim leuleu ni leh. Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10 maw. Na neih le, na le palte tawh Topa zahtak in, tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beldim letin lenggahzu na nei ding hi. Amen. A tawpna dingin ah Malakhi a lian 3, hih tengah i suahsak zel hi maw, tua bel in ah mu den kei ni. In ah Malakhi a lian 3 a neu 10na sim ni leh. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hong in, note adingin na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal siangtho khempeuh Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah piakkhiatna tawh kisai pen ka gen ding ciang pen kei i ut thu hi het lo khat a maw, gen ding cih khat ka lungsim ah hong suak thapai e maw. Kei zong a piakhia zo pen hi lo ka hih ciang kei zong gen nuam khin khol lo maw. Ahi zongin ah ka sung pan ah hong, bangci dih a, ka ki-apna tungtawn ah hong suak kei khat om in ah tua hang a, Pasian in kisamsa hi inteh cih tua a thakin ah khatvei hong pulak kik nuam ing maw. In ah piakkhiatna tawh kisai i gen tak ciangin ah khat veivei ciangin ah i lungsim ah hong bang suak hiam cih leh sum dollar mah khawng hong suak pah deda thei kha ding e maw. I mai khawng ah i dollar mah khawng kisuaksak pah thei deda kha ding. In ah ahih kei leh i lungsim ngaihsutna a dang khat mah tawh inah ei ngaihsutna khat, en bel 10 ah 1 i cihnak ah le pen sumpi piak ding maw, Pasian adingah i khenkhiat ding sum mah i mitkha ah kimu kha thei. Inah hih tengah khaici vawhpa cih hih tengah Korin masa, Korin nihna a lian 9 a neu 6 pan 10 i simna bang mu hiam cih leh khaici vawh zia ding ci e maw? Khaici i vawh zia ding ahih leh pen khaici a vawh ngei lo hih, hih lamah omten bel khaici vawh ngei hen kei nin maw, naupangte bangin ko gual ciangciang ci nin, ko khang ciangciang a bel ko bel khaici vawh lua ci nin maw? I inn lamah a kikhangkhia hih mah bangin ah bang khaicite kivawh ding, a hiang inn khawng a om leng bel en kivawh kha lo inah i nute khon vawh zaw maw? Bang khaici vawh leng bang koici gah hiam cih en inn lam pan kithei lo zawn hih pan kisin tawmtawm kik zaw e maw? In tua ih ciangah bang khaici vawh zia ding koici ding cih khat maw taw? Inah tua en le hang. Inah khaici i vawh ciang inah bang cia i tuhte, i tuh ding a tangte pen a hoih penpen mah kite le maw? A gah pha ding i neihnak ah le pen a tang hoih mah, a ci hoih mah mah taw a gah masate lakah pen tua a gah masa penpen tangte mah a kikhol ahi ve. A kikhol ci nin maw, a kikem. Inah tua mah bangin ah tuni inah hih tengah zong khaici i tuh ciangin ah mah taw a tang hoihte mah en i neihsa sung pan mah ah a hoih penpen mah i tuh ding Pasian hong deihna hi hi. Halleluiah. Inah en pen khat veivei ciangah i piak ding, Pasian adingah i piak ding ahih leh pen bang cia a hoih pha lo khawng, ahih kei leh a tawm zaw deuh cih khawng mah taw kiteng thei e. Inah ahi zong inah hih munah i sim tak ciang inah a hoih penpen mah taw ei a ding inah a siangtho penpen, a paubang lo penpen mah i piak ding khaici limci mah i tuh leh tua khaici pen hong nungta inah hong po ding, hong gah pha ding hi cih tua maw? A masa inah hih thumapi ding inah gen nuam hang. Inah tua hih a lian, Korin nihna a lian 9 a neu 6na ah tawm na vawh leh ci maw? Khaici i vawh tak ciangah tawm tang khat khawng vawh leng pen a po kei a leh pen a bei mang hi pah ziau lele maw? Ahi hang inah tang nih tang thum a hoih ding i tuhnak ah le pen tua pen po lo pel maw, mah taw khat pen a po kei a le zong a dangte khat pen a bang a dangte pen po ding cih tua pen ngimna tawh a kituh hi tai ve. Tua ih ciangah i tuh tak ciangah pen tawm tua tang khat khawng i tuh zauhzauh a le bel tua pen hong po pha het lo ding hi mah taw. Inah tampi hong gah khol lo ding ka cih takteh po kei leh hong po khia kei leh hong gah lo ding maw? Tua ih ciangah i vawh khaici pen i tuh a le zong tampi mah i vawh pah ding tua pen. Khaici vawh i cih tak ciang inah hih i piakkhiatna zong a kawkna hi maw? Tua ih ciang inah na khat peuhpeuh hih khaici hi taleh, na khat peuhpeuh hi taleh, vawhkhiatna hi zong inah, piakkhiatna hi zong inah, ci ni inah en i piakkhiatna pen khat veivei i tuh tak ciangin pen tam kisa kha thei maw? Ahi hangah i ngah kik takteh a tawm ciangah pen i lungkim lo thei e maw khat veivei. Inah tua in bang musak hiam cih leh i vawh bangah a ki-at ahih nang musak e maw? Tampi i vawh a leh tun huan bang hi leh bel pa bek pen bang ca ding experience a hau pen hi ding ahi ve ei lakah maw? Inah pen ong mian mahmah e maw? Inah mi tampi takin zong amah huan pana a gahte kine kha e maw? Tua ih ciangah amah tawh a kibangah a kizen i pawlpi sungah tampi tak om maw? Tuate hangah ko siate ban zong meh khawng pen a lim nono ne kha e maw? Inah tua pen Pasian inah i khut tung thupha hong pia, i vawhna khaici a kungte thupha hong piak mana maw taw ko no i hanga meh lim meh al ci ni maw? A lim nono anteh meh gah ko na ne kha inah tua zong Pasian inah note tung pana na khut suak uh thupha hong piakna hang. Tua ih man inah tuni inah hih khaici vawhna tawh kisai inah piakkhiatna a gennopna ahihnate zong a thak inah kiphawksak nuam hi hang. Inah khatna ah hih piakkhiatna cih tak ciang inah piaknopna lungsim maw taw? Ken hua lam bang mu zo nawn lo ka hih ciang. In piaknopna lungsim tawh piak ding maw taw? Piaknopna lungsim dena i simkhiat mah bang inah khat veivei ciangah en pen Pasian ading maw, ahih kei leh mi ading maw i piak ding i lungsim ah i khensatsa hi napi inah, ahi hang inah it tentanna lungsim khat maw taw, it sikna lungsim khat tawh kivom ni lo e maw? Tua inah bang hiam cih leh Satan i lungsim ci ni in, Satan pen hazatna lungsim tawh a om ahih ciang maw, tua in pen ei pen hong khih lai e. Hong khih kha den kei e maw. Tua i ciangah tua lungsim pen pai het lo a maw tawh. I piakkhiatna, i piakkhiat tak ciangin zong, Kawlte pau le yetjaw taka ci mai ni maw. Inah phal taka, kizo taka i piakkhiat ding pen tua pen Pasian in hong deih maw. Inah hih tengah bang ci, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu tawh pia lo ding uh ci ahi ve maw. Inah i lungsimah itsikna lungtang tawh i piak le tua in pen ei a dinga a gahpha hong gahsak het lo e maw. I piak a le zong, aw, phal taka, kizo taka, lungsim suakta taka pia ding. Aw, phal lo pipi le itsik pipi a i piak a le ei lah, i lungsim nuam lo, i thupha ding in lah hong zui lo ci e maw. Hih tengah. Tua i ciangah, pauna, sorry. Inah piaknopna lungsim tawh pia ding hi hang ci maw. Korin nihna lian 9 a neu 7na. Piaknopna lungsim, i lungsim sungah kizawhna, lungdamna tawh cheerful ci e maw. Inah lungdam taka ci e, kizo taka pia ding ci. Inah tua inah gahpha hong gahsak hi ci. Tua ahih maninah tunin zong ei, ZCC pawlpite zong maw tawh, i piakkhiatnate ah maw tawh, Topa inah, i lungsim phal taka, maw tawh kizo taka, a pia ngiatngiat, a pia ziahziah zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Inah hih piakkhiatna i gen tak cianginah, hih ei zong tu laitaka i maban maw tawh, i building fund ci ni, i biakinn lamna tawh kisai a zong i piak ding i leiba ci ni maw. Tua hong sik bel hi sam kei ngai maw. Inah, tua hong sik a hong gen hi lo kai maw. Inah, in tua dinga pen i lungsimah maw tawh, ei pen muhna tawh a omsak kiciam hi lo i cia maw, hih lamah a kuamah peuh pen upna tawh a kiciam ahih cianga, tuate khempeuh zong, aw, ka tua, bangci dia, leiba, bangci dia, leiba dan khata ngaihsun lo ding, hih pen Pasian a dinga ka hih theih hi ei maw tawh. Kei a dinga, hih pen Pasian a dinga ka hih theih tawp hi ei cia maw tawh, lawp taka i piak theih ding tua zong tha hong pia nuam ing ei maw, a kuamah ciat. Kei mahmah a kipan, hih dan lungsimte pen, khat veivei i lungsim sungah i haksat tak cianga pen, aw, tua zah tak ciam kei kha leng maw. I lungsimah khat veivei, kei tua ci kik thei e maw. Ahi zonga, ei pawlpite bel kuamah bel tua dana, bangci dia a lungsim itsikna tawh pia om lo dinginah Jesu min tawh, kilamen ngiat hang ei, halleluiah. Inah, Topa inah, i piakkhiat nopna zahzah hong ciamsak maw tawh, tua piakhia zo ding, i ciam ahih ciang Topan hong piakhia zosak ding hi cih zong nakpitakin tha kipia nuam hang ei maw. Inah, tua cianginah hiah, point nihna ah maw, hih tengah hih pia nuam lo pipi le sawlzawh hat thu bek tawh na pia kei un ci lai e maw. Paunak a lian 3 a neu 9na le 10na en kik leng hih piaknopna lungsim tawh, bek na pia un a cihna nuai-ah pen bang pia nuam lo pipi a sawlzawh hat thu bek tawh i piak loh ding. Tua nuai-ah bang hiam cih leh na neihsa anpalte ci maw, hih munah anpal. Anpal pen, i ngahna tungtawnah maw tawh, nasemte bang inah, i nasep khat i muh a le bang pen, tua nasepna i khasum masa penpen suak ve maw. In, tuate pen, en, bangci dia, kei ka ngah masa pen, kei ngah masa, ka ngah masak pen ahih cianga cin maw. Inah Pasian a dinga na khenkhiat uh tua pen a gen maw. Inah, meh ahih leh zong, mehteh mehgah ahi zong inah inn i huan sunga pen, a gah masa penpen, i lawh masak penpen. Hih Paikhiatna sungte bang a bang na gen hiam cih leh, i first born ci e maw, na ganhing khawng hi leh zong pen a suak masa pen maw. Gan khawi, gan khawng a khawi hi leng zong pen, bawnglawi sakolte a kipan maw tawh, in, uite a kipan maw tawh, tuate i khawi cianga zong a masa penpen kipia maw. In, tuate tungtawnah, hih i neihsa tung paninah zong, i sep i bawlna tungtawnah, i ngah, i thatang, Pasian hong piak i thatang tawh i ngahsate, tuate tungtawninah zong sawmah khat pen, sorry, anpal pen i khiat ding Pasian hong deih maw. Inah, tua pen aman bang ci hiam cih leh leitang sap hi ci e maw. Leitang sap ci. Inah tun leitang sap a cih tak cianginah, ei lam khawngah zong, banga mi khat kiangah, gentehna in lo va kawm inah na khat va hih leng zong maw, a sap i piak e maw, tua dingah hong nget ahi ve. Tua hi cianga leitang sap piak loh a pen, bangci dia, ei a dinga nek an kam lim lo cih dana maw, khangluite na gen. Tua hi cianga cidamna kai lo. In, tua dan hinah, tuninah, i piak ding anpal pen, khat veivei ki-iksik thei maw. Tua hi cianga, Pasian a ding, pawlkhatte bangin pen bangci hiam cih leh, Tua sawma khat ahi zong mataw, an pal ahi zong i piak hang no, bang a, no na deih man vua hi ong ci khong om ziauziau e maw? No deih man, ei deih man hi a, ei deih man a Pasian pia ding cih bel om lo e maw? Ko siate in zong tuate pen an pal cih pen ong kipiak le bek a ne hi na, ong kipiak kei le a mi a va sut bel hi sam lo e maw? In, ka cihnopna bang hiam cih leh, in, Pasian a dingah i piakkhiat ahihna lak tua pen siangtho maw? Tua ahih manin ah an pal tawh Topa i miak a zenzen a nang i khawhsa ahi zong, anteh mehgahte ahi zongin ah nang i bangci dia a gah masa penpen ahih leh ei siate na pia tektek kei zong ci phial ni ei, kei ngaihsutna dan hi ei. In ah na kim na pam a, ei siate tektek na pia kha kei phial zongin ah na kim na pam a mi khat mataw, nang lo khat in ahi zongin ah sia siam ah a sem ahih leh zong, tuate in ne kha leh zong mataw, ei i nek sangin ah thupha om zaw lai ding a ci kai ve, kei i upna hi ei tua maw? Tua ahi hangin ah pen hih an palte pen nidangin ah siampite maw, an palte ahi zongin ah, sawma khatte, siampite i nek maw? Tua hi ciangin ah tuni-in ah i an palte tawh Topa maipha zong ding hi hang, halleluiah. I cihtak a leh Pasian in pen i cihtakna dungzui a ama i thupha hong pia ding a kamciam om khin mataw. Na an palte uh tawh kei hong bia un ci e maw? Aw, ka inn ah a nam theih nadingin neihsa, na neihsa uh an palte tawh Topa zahtak un ci. Tuni-in en pen kha, i sia, i siamahte khong a pia i kisa ahi zongin ah Pasian in amah a pia a na ngaihsun e maw? In ah tua hi cianga aman pen hong pai a hong ne thei lo ahi cianga sia siamahte zahtakna tawh, itna tawh na piak uh pen tua pen no a dia thupha kihonna hi cih tua pen, hih piakkhiatna le an pal thu khawng kigen mun khol lo ahih ciang maw? Tua hanga zong ka lungsimah, bangci dia kisamsa Pasian hong gensak hi in cin. In tua dan hi in ah, in piakkhiatna i cih pen nam tampi om e maw? In tuate sungah sawma khat, hih tengah bangci hiam cih an pal pen, na neihsa an palte uh tawh Topa zahtak un. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, na belte uh, lenggah zu a dim letin maw, na nei ding uh hi ci. Tua hi cianga i piak leh ci ahi ve maw? Na piak tua hileh ci ahi cianga i piak leh bek mataw, i an palte Pasian kiangah, i sawma khatte Pasian kiangah i piak leh bek aman pen thupha hong pia thei na hi cih tua a thaka kiphawksak nuam hi ve maw? Tuna, thupha khawng ngah nuam kei in ahi hanga ei lam pan pia khe lo cih bel tua bel thupha nak ding om lo e maw? A thupha i ngah nop leh pen piakkhiatna hong kisam masa maw? Bang hang cih leh i Topa, Pasian mahmah in zong a Tapa Jesu Khrist a neihsun pen it si khe lo a mataw ei mi mawh ta dinga pen ta tampi a ngah theih nading hi e. Mawh nei tampite a gupkhiat theih nadinga a Tapa Jesu Khrist pen mawh nei lopi pen mawh nei banga hong paikhia suksak mataw, hong sawlkhia, mission hong sawlkhia hi mawk ahi ve. Tua hi cianga en ama hanga tuni-in ah amah tawh kinai thei, amah tawh kimu thei mataw, ama sungah nungta thei. Tua ahih manin ah piakkhiatna pen a pia masa penpen Topa, Pasian ahi ve. In tua hi cianga tuni-in ah piakkhiatna pen ei thu um mi Khristiante adingin ah pen Khristian nuntakna dia i zuih ding mataw, sawmah khat man ding, an palte mataw, mehte, mehgah hi zong gah masa i ngah nak leh Pasian phawk ding mataw. In ah tuate khempeuh tawh Pasian i biak a leh tua in ah ei a ding a, i innkuan a ding, i sep i bawlna pen thupha, thupha luanna nak hi cih tua zong, kigen phapha nuam hang. Tua ahih manin ah i piak a leh pen i ansal ah an kidim ding ci maw? In pia lopi a an hau, bangci dia piakkhiatna pia lopi a pen, an bangci dia a gah tampi a kuamah om lo e maw, leitungah. Gah tampi dena i cih mah bangin tampi i at nop a leh tampi vawh ding maw? In Pasian adinga i khenkhiat a leh zong, a cih tham mah mataw Pasian adinga i piakkhiat, gentehnan mission ading ahi zong, mi khat huhna ahi zongin ah khatpeuh, huhna hong ngen a om a i piak a leh zong a cih tham deuh khawng hih leng pen tua in ah a gah i muh tak cianga zong gah pha cih maw? Tua pen hih i Lai Siangtho tungtawn a kimu thei. In ah, thu, teci panna tomno khat hong nei leng. Hih piakkhiatna cih pen maw? Sawma khat cih khong khat vei zong hih tengah teci pang ngei khin in kingaihsun ing in maw. Inah sawma khat cih khong i va sawk khak a le pen Pasian in a deih loh zia pen maw, kei bang tuak kha. Inah Yangon a ka eksang a ka sep lai pen khat vei ka sum zat kisam kei ahih cianga, bangbang hi le cin, ken ka sawma khatte pen khol inah, inn lam khak ding cia, ka pawlpi a khia ding cia ka khol ahi ve. Inah tua pen sum kisapna khat hang tawh a tuate pen ken zang kha e, zang kha inah tua pen loh pah ding ka cih pen ka dau hong pai vet lo cinin maw. Ka dau hong pai vet lo inah a tua loh kik pah ding ka cih pen kei i lamet dana kiloh kik pah thei vet lo ahih cianga tua pen lampi dang om thei nawn mahmah lo maw. In tua hanga kei tawlkhat sung buai cih taka buai e. Tua ahih cianga Pasian adinga i khenkhiatte pen i sawk kik loh ding tua pen tha hong pia nuam kai ve. Halleluiah. Kei zong tuak ngei kaih cia maw. Inah Pasian adinga i khenkhiat naka le siangtho taka maw tawh ama i omna munah omsak lel ding, va sawk kik kik lo ding. Inah kei banga tuak leu cin, buai mahmah ding. Inah kei bang pen, tua bang zong ka loh kik ciang, sawtpi tak hong sawt to kik e maw. In loh bel loh kik zo sam. Inah tua dan hinah Pasian adinga i khentatsa pen, bangci dia i va khoih kik kik lohna inah tua inah i nuntakna sung mahmah zong maw tawh Pasian i deih lohte i khoih khak tak cianga pen tua pen inah i lungsim, bangci dia hong khaktan ahih cianga maw, tua inah hong kai kik kik thei e. Tua ahih ciang inah siangtho taka i koihsa pen a siangtho mah a koih den ding. Inah sawk kik kik lo ding. Tua peuhmah va hih kik kha lo ding cih tua tha hong pia nuam ing. Tha kipia nuam hang ei maw. Inah in hih a nih, inah hih sawma khat, hih Malakhi a lian 3 a neu 10 pan 12na maw. Hih tengah bangci leuleu hiam cih leh hih tengah na biakinn ah a na om theih nadingin sawma khat hong paipih un ci. Hih tengah sawma khat biakinn ah hong paipih un ci. Inah pawlkhat in bel amau i piaknop mi pastor khawng a pia zong om mah maw. Ken bel tua dana mi tuam piak kingin maw, ken bel a tamzaw biakinn, biakinn cia cia ken biakinn mah tun tantan e maw. Inah tua bel a man lo ka cihna hi kei maw. Inah i piaknop le zong kinga ente ahi zong inah, biakinn ah hong paipih un cia cia kei bang bel biakinn mah a tun den zaw ing. In tua ahih cianga a kim in ci, sawma khat a kim in ci, tua ahih cianga a kim maw kim lo pen ei i sum ngahna tungtawn, i sum lut tungtawn ah en thei di ve maw, a kim le a kim lo. In tua ahih cianga inah khat veivei itsikna lungsim hong om thei maw, tuate ah zong kizo taka i piak ding maw taw. Dena ka cih dana itsik lo taka i piakkhiat ding tua pen kim takin hong paipih un ci. Hih tengah bang hong gen hiam cih leh sawma khat cih pen sawma i hih zawh ding hong ngen hi la le, dena dana i lah banga leitang sap dan maw taw. Inah tua i nasepna i ngah thaman pen bangci dia a sap dana Pasian in hong sik, a tipiuhna hi ci mai ngei kei ngaihsutna in maw. In tua hang tua hong ngen hi ahih cianga piak zawh loh ding hi het lo hi ci inah, ahi hang bel ei a te bel ip la huai. Inah a teng ka nana simte a ding banga bel ip la huai pian ding e maw. Pastor tampi takte i pukna ka cih tak ciang inah hih pastor minthang, evangelist minthang tampi takte zong amau hih sum vai ah maw taw a buai tampi tak om. Bang hang cih leh a mong tam lua i cia maw. Tua hanga tua hinah hih sawma khat tungtangah zong pawlpi zong a buai tampi tak om maw. Ahi hang Pasian hehpihna tawh tua dana ei pawlpi sungah Topan buaina hong omsak lo, tuni ciang Topan minthanna ngah ta hen. Inah a zat nading munah kizang ci ni maw. Inah a zek nading munah man taka kizek. Tua ahih cianga tua inah i pawlpi hong buaisak lo hi zaw maw. In na khempeuh ah a zatna mun a man ding, Pasian adinga i khenkhiat ahih khit nungsanga maw taw, building fund ahih leh building fund a, a kipiate building fund a pai ha maw taw. Inah tua cianga mission a dingte hi leh mission in zang maw taw, mission a dinga kizek. In a kizekna mun a man nak leh tua pen bel piahtana om lo maw, Pasian minthanna ding. Tua ahih mana hih tengah kim taka a paipih lo mi nih om maw. Tua zong Kuate hiam cih leh, Sawltak a lian 5 sungah en lehang, Ananias le Sapphira maw, amau nupa pen sawltakte hun lai-a amau pen hih dan a sawma khat om lo ahi cia maw. Hih Lai Siangtho thak sungah bel sawma khat na tam gen lo zaw in, i neih zahzah sung pan maw, a tam theithei piak ding cih hi le din, ahi zonga, sawma khat pia lo ding cihna zong tuan lo e maw. Inah, ahi a bel Lai Siangtho lui sanga zong Lai Siangtho thak a khauh zaw lai ahi cia maw. Inah, Mosi in sawma khat, Mosi thukham ah cinin maw, sawma khat a cih a le pen, hia Topa Jesu thukham pen khauh zaw lai. A tam theithei hi dinga ngaihsun kai ve maw. Tua hi cianga, in, hih tengah Sawltak a lian 5 sungah i et tak cianga bang mu hiam cih leh, Ananias le Sapphira te nupa inah nungzuite pen amau an, bang ci dia, a omna vuah mataw hih innte a omkhawm kawikawi inah Pasian thu ngaikhawm, Pasian thu kikumkhawm a om liailiai pen amau a neihsate gawmkhawm ci ve maw. Sawltak sungah i et tak ciang gawmkhawm inah a nek peuhpeuh uh nekhawm, vaihawmkhawm, sum a kisam a om a leh amau nekhawm inah a zangkhawm mataw. Tua dana a om pen hihte nupa inah bang na ci, thuman lo ahi cianga, a inn uh, a lo uh zuak, na zuak inah tua ama i lo i a zuakna sum pen, a lang khat ci ni maw. Na selsim inah, hia nungzuite kiangah amau na pai kik. Ahi hanga Peter in bang ci, na sumte a kim mah hiam ci maw, kim mah hi ci. Inah nak theih lua meh, amau kha tawh kidim vive ahi cia maw. Kithei lua. Inah Pasian Kha Siangtho in a ompih vive uh ahi cia. Cihtak lohna pen Pasian deih vet lo maw. Tua hi cianga Pasian mai-ah i cihtak loh tak cianga pen Kha Siangtho zong dah, a mite zong dah maw. Tua hi inah, na takpi hiam ci, he ci, puksuk pah maw. A pasal puk, Ananias puk. Tua ciangah a zi hong tung. No na neihsa uh, na lo man uh, hih a kim mah nong paipih uh hiam ci mataw. He ci, puk leuleu. Inah, thakhat thu ah mataw, Kha Siangtho dahsak uh ahi cianga, thakhat thu ah a nupa vua a si hi mawk. Tua hi cianga, Pasian adingah i cihtak ding pen a thupi cia mataw. Inah, ei bel tuna khat veivei tak cianga, Pasian in pen i mawhna hong, amah ci di, a ni, hong ni tunsak lo ahi cia mataw. Mawh le khialh ding pen kikihta lo inah, i ut hunhuna pen kihih ziauziau thei e maw. Kihih ziauziau thei, phamawh a sakhal lo. Hih ziauziau suk inah, kuaman thei kei in cia. Ei hong thei gige Pasian i tungah a ihmu ngei lo khat om ahi ve maw. Inah, a mit a si ngei lo Pasian om maw, kai cianga tua Pasian pen ei tawh hong omkhawm den hi cih thei a mataw, i gamtatna luhekna ah i pilvang mahmah ding tua pen, i cihtak ding pen tua pen Pasian hong deih hi. Halleluiah. A tate pen, Pasian pen a citak Pasian ahi cia, ei zong a citak dinga Pasian hong deih hi. Halleluiah. Tua hi inah, khat veivei i cihtak loh ciang inah, Pasian in bel, bang ci dia, i mawhna pen hong ni sik lo ci maw, hong dantat lo ahi cianga, nua bang ci dia, ki-awlmawh lo inah, kihih, dena ka cih dana, kihih pakpak thei, ahi zong inah, i kha khat pen nuam lo maw. Inah, khasia ci ni maw, i sunga om Kha Siangtho ahih leh pen tua in pen khasia mahmah maw. Tua hi ciang inah, hih piakkhiatna ahi zong inah, i gamtatna ahi zong inah, mite in hong mu kei ta ci inah, i ut bangbanga va om ding hi het lo mataw. Pasian adinga a nungta i cia, i nuntakna pen a siangtho. Pasian adinga sawmah khat i piak mah banga, i nuntakna ngiat ci ni maw, i hunte mahmah zong i piak zawh ding thupi maw. In, tuna pen, ei pen, en bel sawmah khat i cih ciang, i neihsate bek cih, i hun mahmah zong pia zo leng pen, a nak nop dan ci mai ni maw. I khatvei a kima i piak zawh loh hang khat veivei i piak bek zong mataw. I bang ci dia, i omdan nuam i daupai ci ni maw. Pasian in thupha hong pia ngiat hi ve. Tua hi cianga, i hun mahmah zong Pasian kiangah sawma khat bang a pia zo hi leng, i nuntakna pen, tua sang pen, tampi tak mataw, level ah kikahto ding hi cih, tua zong thak kipia nuam hang ei maw. Inah, tua ciangah kei hong ze-et un ci ei maw, hih tengah, kei hong ze-et un ci ngam, a ci ngam Pasian hi ei. En pen Pasian i ze-et ding, bang hang cih leh, aman pen hong piak i, amah ading i sepna ka leh hong piak sawm lua hi tai ve maw. Kei hong sin un a ci ahi ve tuna. Kei hong ze-et dih un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu dih uh hi ci mawk e maw. Tua hi ciangah hih tengah kei hong sin dih un a cih ni-ah, hiah Late 34 tang 8na bang ci. Topa hoihna sin un la ci maw taw. Hoih hi ci-in thei un ci. Tua hi ciangah i sin ngam le ei tungah hong tu ding ahi ve. Halleluiah. An ama hoihna mu ngiat ding. I sin ngam kei leh, ha, Pasian nong pia zo ken cia, i sin hang zong kibang lel inteh ci leng bel i muanna om lo hi ta i cia maw. En ama kiang pan bangmah phattuamna ngah lo ding. Tua hi ciangah Topa hoihna sin un la hoih hi ci-in thei un. Hong sin un a ci ngam Pasian ahi cia maw taw, a nungta Pasian, na khempeuh a uk a nei Pasian ahi ciangah ama adingah a haksa khat zong om lo. Tua hi cianginah tuninah a zong ei Pasian adinga i sin nop a om leh sin ding hiang. Hiah thu um lo mite kiangah hih Kawlte lak khawng bangah hih Pasian thu va gen leng pen, bang a le, a tuih khan phaya ci dan a maw taw. Inah hong sin, a kisinsak thei, hong mu nuam Pasian hi ci leng amau bel seiwunsa mahmah e ci mawk nin maw. Lunglut mahmah uh e amau Pasian, a Pasian uh pen milimin ei a kimu thei lo inah no Pasian bang ci hiam ci hang dong leh i lah diam lo hiang, sin lecin a tuih khan phaya hi ci a i gen tak ciang amau pen seiwunsa mahmah e maw. In tua hi ciangah ei i biak Pasian ahih leh pen a nungta Pasian, amah a mu nuamte kiangah a kilak nuam den Pasian. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin amah tawh i kimuh nop den a le pen amah Pasian a lungdam lua hi mai maw. Ama dia i nuntak nop a le pen amah pen a lungdam lua. Ei zong i nuntakna pen a ni a ni a amah tawh i kimuh nak a, i kithuah nak a le pen i ngei bang ngei lo ding cihna maw. Tua hi cianginah hih Pasian hoihna a sin kim thei dinginah maw taw Topa inah a tate mimal kim thupha hong pia ta hen. Inah sinna maw taw Topa hoihna sin un la hoih hi ci-in thei. Ama hoihna thei ding, sin ding, sin leng pen a kitheina khat peuhpeuh maw. I sin kei a, i upmawh thu tawh i hi ci om a le bel bangmah en ngah lo ding maw. Ama hoihna la thei lo ding, ama i hoih lohna zong thei lo ding. Tua hi ciangah i sin ngam leh ei pen a hampha maw. Tua ciang vantung kongkhakte hongin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi ci maw. Vantung kongkhak cih tak cianginah vantung cih pen ei a dingah i lametna hi maw ka i cia maw, na khempeuh a kicinna, na khempeuh a kimna, Pasian in na khempeuh uk hi ci i ci ahi ciangah vantung kongkhak hong hong mawk hi le pen na hoih tampi hong pia ding hi a ci pa in pen ei i kitangsap pen a kicinga nak neih lua hi ci a genna hi ve. Halleluiah. Na kisapna tuninah nang i buaina hong theihpih Pasian hi maw taw. Nang i lungkhamna hong theihpih Pasian hi. I lungkhamna van gik tawh nisimin kha kunkun kha i om a leh tuninah maw taw nang i lungkhamna hong theihpih vantung kongkhakte a hong ding Pasian, nang Pasian na hopih nak a leh tua vantung kongkhakte hong hong ding a maw taw nang a dinah na hoih tampi hong pia nuam Pasian hi. Halleluiah. Inah ei a dingah na hoih hong itsik ngei lo Pasian. Tua Pasian i neih khak pen hampha hampha kisa mahmah. Ei pen haksa i tuah tak cianginah genthei kisa, Pasian in hong nusia khawng zong kisa mai i ve maw. A hiang Pasian in hong nusia lo in ei Pasian kiang pana a gamla zawk na kihi zaw e maw. In Pasian pen ei kiangah a nai-ah hong om den hi e maw. Tua hi ciangah tha hong pia nuam ing. Pasian pen nang kiangah a tawntungah a om ahih lam tel lecin i lungkham ni a maw taw, i dah i kah ni a, i genthei kisak ni na pen kuamah tungah zong kikha sese kenteh. Maw taw, kuamah tungah zong kikha sese lo ding. I kiangah ompa kiangah ko leng pen vai pen veng mahmah, veng mahmah. Mi tung khatah i vak kingak khak a le pen tua in pen buaina lianpi, i lungsim ah hi lo ding tengah hong vak zausak e maw. Tua hi ciangah Pasian sungah maw taw vantung kongkhakte hong a na hoih tampi hong pia ding i biak Topa i up i muan a amah tawh i kizop ding tua a thupi penpen hi. Halleluiah. Inah tua hi ciangah tuninah vantung kongkhak hong a thupha i ngah theih nadingah hong challenge ci ni maw, hong sengkhaw Pasian hi zen ahi ve. I hamphat dan maw, mi hi lo hi e, a nungta Pasian. Tua ahih maninah i ngetna khempeuh i lungsima i lunggulhte nangawn i nget loh hang thei ahi zongah aman i nget ding deih hi sese ahi ve Pasian a pen maw. Inah nget i kisap hong thei lua ahi zongah aman i nget ma zong thei napi i nget tektek ding amah kiho ding ut a ut ngiat Pasian hi ei maw. Tua hi ciangah i haksatna khat peuh i kohkhiat loh ding, i deihna khat i tangsapna khat pen Ama tungah i genkhialh loh ding tua pen eima lamah i tavuan hi ci maw. In khat veivei ciangah pen en deihsia lua in, bangci dia, ahi pen ning tungah va ko kha lo in mi kiang tengah i va ko ciangah pen tua in ah, ei bangci dia, ei a dia lungkhamna hi zaw thei maw. Mi muansan Topa belh ding hoih zaw hi, uliante muansan Topa belh ding hoih zaw hi. Halleluiah. Late 118, tang 8na maw taw, tang 8 le tang 9na. In ah tua hi ciangah khat veivei mi kimuang kha zel. Khat veivei mi tung va kikhang nga kha zel. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian tungah amah vantung kongkhakte hong a thupha namkim maw taw, hong pia dinga hong challenge, hong sengkhawpa tungah ei bang hang kiko lo i hiam maw taw. A kiko dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In ah zong hong cing to pianpian na in ah. Kei zong, hiah, bang a le, warning khat tong kuan. Warning piakna khat tong kuan kai sia. Tuni hun niam ding ai maw, hong kici khin a sang kuan. Warning ngah sa kai cia ka kidop kei le a ua kat khong ngah thei maw. In ah, lawmten pen, no sia teng pen, pulpit na, bang a, mai na let kha ua le kha nuam nawn lo, a ci pawl tam pian ta na, za pian pian ta kai ciang maw maw. In, i gen nop tam kei ai cia maw. In, i gen nop tam kei, a ngaiten a ngai zawh ding thupi maw. A ngaiten a na ngai zawh ding thupi maw. Tua hi ciang a maw. In ah, tuni in ah, i gen nopna bang hiam cih leh. Pasian pen, den a i cih mah banga, a citak Pasian maw taw i piakkhiatna tungah zong ei i citak nak la Pasian pen hong pia dinga a baihsa om gige maw taw hong thuk kik dinga a baihsa om gige hi cih. Tua ciangin ah, a tawpna point a maw. In ah cit piakna le ahih kei leh midangte tungah piakkhiatna maw. In ah hih tengah bang hiam cih leh midangte tungah pia un, Topa in no tungah a henhen a tahtah hong thuk kik ding hi ci maw. Hih Luka lian 6 a neu 38na maw. In ah, midangte tungah piakhia un. In ah en pen piakhia cih tak ciangah sum le pai, den a ka cih dan a sum le pai bek khong hi tuan lo e maw. In ah i neihsa sung pan a maw taw, mi zawng i sak khat neih pha lo i sak khat pen i nikte in puansilh khong zong kipia thei e maw. In ah tua ciang i an nek tui dawn khat zong maw taw, kitasam innte i cih khat zong kihawm thei e. In, hih mun ah pen, neih, bang a, cit piakna ahih ciangah midang khat peuhpeuh tungah ei i thusiamna tawh kipia thei maw taw, siate tung hi tektek tuan lo ka cih nopna hi e maw. In ah mission nasepna a ding ahi zongin ah, ahih kei leh nang na khua lamah mi cimawh meigong tagah maw taw huh ding a nei het lo mi ahi zongin ah, dongtuak mi khat a dingin ah na piakkhiatnate zong pen tua zong kizang thei maw. Cit piakna a cih pen ei i lungsim i kizawh dandan maw, kipia thei lua. In ah tua pen, ei i suahtakna tawh kipia thei. Ei i suahtak dandan a kipia thei. In ah tua pen hih bangci dia, ei i Christian nuntakna dia ei i zat ding ci ni maw. Den a i gente bel ei i pawlpi, i kizopna pawlpi tawh kisai. Pawlpi i huamkhak ka cihna hi maw. In hihte pen i mimal a dinga i zat nading ka cih nopna hi. In ah cit piakna cih pen, ei i thu thu a bangci dia i piak nop dandan a piak theih cihna maw. In tua hi ciangah, hih tengah, Second Corinth a lian 8 a neu 12na maw taw. Hih tengah bangci hiam cih leh. Second Corinthians a 8, 2na, sorry. 12na. Hih tengah bangci hiam cih leh, piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohte nangawn uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi ci. Halleluiah. In ah i neih loh hong ngen hi lo hi ve Pasian in maw. In ah i neihna tungtawn a i cit piak ding maw taw, i piakkhiat ding hong ngen hi. In ah den ah, sawma khat tawh zong kizom ei maw hi zong. In ah i neihna tungtawn a hong ngen ahi ve. In tua hi ciangah nei lo pipi a maw taw, koi, tua na neih loh hang na neih sunsun hong pia na ci hi het lo hi ve Pasian pen maw. In ah amah i hong nget ahih leh i neih zahzah tawh kituak a, ei i lungsim kizawh dan a pia thei hi cit piakna. Koi tengah mu i hiam cih leh, Marku a lian 12 a neu 41, 44 ah, hih sungah en leng bang kimu hiam cih leh, meigongnu maw tawh sumpi piakna mu ahi ve. Inah, Topa Jesu zong pen, amah zong hih piakkhiatna lam, sum hih, sum lam pen, na sei uen sa veve hi ding ahi ve, amah zong. Mite sum, mite in bang, sum bang ci piak hiam, bang zahzah khiau hiam cih pen, amah zong na satsuh pian ahi ve maw, sumpi piakna na en kiukeu. Inah tua tengah, mihaute in pen, hia, bang a, ip tawh maw tawh, a ip ut tawh, amaute i neih inah a sung pan ahi ciang, amau a dia pen, a vekpi a piakkhiat uh hi nai lo maw, a neih zah sung pan vua, a lungsim kizawh zah uh hi mawk ahi ve mihaute a dia. Sung maihmaih, sung maihmaih, amau lai-a bel hih dangka san khawng hi lo dia maw, inah piat ang, i, kizang lai. Sung ziahziah inah ahi hanga, nupinu i, amah bel, a video khawngah i et tak ciangah bang, a puan, bang ci, a puan zasilh kawma, hong hip hong pai thelthel in. Hong pai themthem in a tua, a kawma kuama muh loh ding khat a maw tawh. Hih ci a, sumpi hong kheukheuh ve maw. Inah, a video a ka et ngei hi. Inah, tua hi ciangah, tua pen Pasian, Topa Jesu a muh tak ciangah pen, tua pen lungkim lo mahmah maw tawh. Bang hang? Amah pen a sit om nawn lo, inn ah a koih om nawn lo. A neih khempeuh puan kawmah hong tawi in ah a piakna hi e maw. Tua hi ciangah a lungsim sungah om khempeuh a piana hi, a neih khempeuh sit lo a, a piana hi ahi ciangah tua pen Topa Jesu i lungtang a bun maw tawh, a sukha piakkhiatna tua ahi ve. Halleluiah. Ka gennopna i telsiam hia? Inah, ka cihnopna, ka gennopna inah bang hiam cih leh, Topa Jesu in pen i lungsim tawng hong en, maw tawh, i piakkhiatna, i lungsim i ngaihsutna hong en den Pasian hi maw tawh. Tua hi ciangah worship ahi zongin maw tawh, biakpiakna ahi zongin, piakkhiatna hi, neihsa piakkhiatna ahi zongin, i lungsim tawngah Pasian i biak ding pen Pasian hong deih maw. I piakkhiat ding. Worship ahi zongah i lungsim tawng mah a deih hi e Pasian in maw. In, tua inah neihsa lamsa ahi zong i piakkhiatna i lungsim tawng mah hong kal Pasian hi. Tuni inah i piak dinga le pen i lungsim tawng mah hong kal den Pasian ahih maninah, i lungsim tawng pana i khensatna mah Pasian inah lunggulh den ahih maninah, bangci a puatham ahi loh ding tua thupi penpen. Halleluiah. Piakkhiatna hileh puatham ahi loh ding. Pasian adinga i piak ahileh puatham pen Pasian in deih lo maw. Kineihtawmna cih khawng zong deih lo. Inah Pasian inah i lungsim tawng pana hong paikhia, a phulkhia. Inah tua pen bek a deih. Thugentehna khat a kigen ngei ka zak khat bang hiam cih leh, Billy Graham pen a lawmnu tawh, hih, a dam lai-a cinin maw, a dam lai-a a crusade bawlna maw, amau i pawlpi maw thei keng inah tua bul a bal inah zong thei nong a kigen ka zak ngei khat a bang ci hiam cih leh, khatvei kikhopna a kikhawm uh, kikhopna khat ah biakinn ah kikhawm uh hi ci. In tua tengah pen sumpi kidong ci. In a sumpi a kidon tak ciangah a lawmnu'n pen a ip ah a koih sumpi pen a khiatna pen pek nih dan ahi mah. Dollar 2 mah. Inah tua hih tuak amah Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih thu i gen tak ciangin ah, kei zong a piakhia zo penpen hi lo ka hih ciang a, ka lungsim ah a dang gen ding ci leng pen ahi hong suak thap mai ahih ciang a, kei zong gen nuam lo pipi a gen ka hi ve maw, piakkhiatna cih khawng. Pasian in hong sawl ciang bek a kigen, sia sia mah ten zong gen gen khol kei in ah, kei bang bel a hangsan pawl ka hi ve. A hangsan pawl ka hi, bang hang ciang suangta sat ngam te pawl ka hih ciang a maw. In ah, tua ahih ciang a gen giapgiap suk lel maw. In ah, hong kici a le thuak ding mah in ci. In ah, Siamah Lian zong amah zong a pe ngap ngei lo mah tawh. Hong cici zong om kha mai thei maw, ahi hang phamawh kei nong cih vua le a thuak hi mai ning e. Cih mawk hi maw, Topa in ah eite a ding a kisam hong sa ahih ciang a hong gensak hi in ah, hih teng ah ken at loh khat nei ka hih ciang maw. Tua in ah, a tom no a maw, hih teng ah, den a a patna pan a tom lak kik hi leng maw tawh. I piakkhiatna ah, ngahna sangin ah piakna ah zong thupha om zaw hi ci lai maw. Hiah, Sawltak a lian 20 a neu 35na maw. En pen i piakkhiat tak ciang ah pen a bei hanhan pah ding kisa e maw. Ahi hang a piakhia leng i ngahna sang ah i lungkim zaw hi e. In ah, i ngahte zong pen hampha i kisak mahmah hang maw, piakhia zo leng i lungdamna khat a tuampi khat hi e, na ci uh hia, no na lungdam thei uh hi, na lungdam ngei uh hia? Na tua ci uh hiam thei lo e maw. Kei bang, gentehna bang, mi khat lamet lohpi a ci mai ni. A lamet het lohpi a, ngim gelkholh lohpi a na khat, a kilamet het lohpi ding khat khawng, ka piak khak ciang a pen, amah ka piak pen sang kei nuam zaw e. Kei ka lungkim zaw. Tua thu khat hong gen pak ning, bang hiam cih leh, Sia Go Bawi, a thei om ni in ah, siapite khat. Tua pen nidang a thugenna bang ci hiam cih leh, tua a zi pen a ngaih lai ci in ah. A man pen ngai in ah, letsong piak sawm. Ahi hang a, a ci khawng ling kei ci e maw. In a ci khawng ling kei, pia ngam vet lo. In tua pen a piak nop ding, a piak ding la, pia la pia ut la pia ngam lo. A ci khawng ling kei na bangbang hi ta le ci. Khatvei tak ciang a amah zong kisa ci lingliang a, a tua a nik va pia, a va piak a le pen, a lawmnu pen, na lungdam mahmah ci. Ahi hang a, amah i gen sang a, a tua piak pen sang a, amah lungkim zaw ci. In ah, lawm kingaite khawng zong tua dan na hi thei gawpgawp hi e maw. Pasalte zaw tua a tuak ngei tampi om in teh maw. In ah, hia papite khawng zong a gen ngam lo hang, a tuak ngei hon khat om dia um kai ve. A om phiauphau uh hang maw. In, ahi lo a bat uh hang bek tuak kiukiu om ding theihsa maw. In. Tua hi ciang a, taisei in khun lop ba cihte pawl hi zel ei maw. In, tua hi ciang a ka cihnopna khat veivei ciang a maw tawh, en i hih zawhna sang a, Pasian in pen, ei i lametna sang a, en Pasian i piak khak, i piak teh Pasian ei sang na lungdam zaw lai maw. Ei i piak khak pen, ei lung piakhia zo kisa kha mai thei ahi hang, Pasian aw ka tanu in hong pia kik thei maw ci a, ka tapa in hong pia kik thei maw ci, amah na lungdam zaw kan lai. Tua tungtawn a i piakna zah pen amah na hong dim kik ding a, a baihsa a om den Pasian hi maw. Tua ahih manin ah hih piakkhiatna a kici pen Lai Siangtho sungah pen mun 1520 bang om ci maw, kammal. In ah, tua hi ciang a piakkhiatna i a thupitna pen maw tawh, it cih sang a zong piakhia cih pen na tam zaw lai ci maw kai ve maw. Itna cih sang, itna cih sang a, it cih sang a pia cih pen, mal tampi, kammal tampi na om zaw lai maw. Tua hi ciang a piakkhiatna cih pen Pasian i deih maw tawh, Pasian i lungkimna hi ci. En Pasian itna tawh i piakkhiat ciang a thupha a kicing zihziah in ah Pasian hong pia ding ci maw. In ah i piakkhiat ziahziah le pen ngah kik ziahziah ding cihna hi lele. A tomin maw. Tua ahih manin ah tuni in zong hih tuni in ah i genna tungtawn in ah, piakkhiatna tungtawn in ah Topa in ah, a tate mimal khat kimciat hong lawng hen la maw tawh, i haksatna, piakkhiatna haksatna, haksa a sa i om a le zong Topa in ah hih tungtawn in ah amah i hong hopihna hong ngahsak hen la maw tawh. In ah, Bangci dih hia, i lungsim ah piakkhiat nopna lungtang mah tawh Topa in hong guan henla, i haksatna sungah Topa in ama hopihna i zakna, i ngahna hong hisak ngiat ta hen.